Mukoi yo mona ngongina amuna iyo tona solamela bato banganga ba mabolane mba obolia nunu na bolia pe nune ndewa toda sokelongola bwanga ubende na okake nunu okake pe nune dipita omawanano lende nje ambo asawa botiana manfe na tena okampo abasengedi bandolo baedimba dikalo ya loba bedi abio bese lokotome boso bajenela nyule kong la dikalo TV mboa loba bedi na sangwa onyamboa wonjamuna loba bedi tetepi sandumba kinya maso jongola bambambe dimatube iwuda longe bamasoma owa bunyaba bwa hambo wasawa nongone iwuda bobe jangame ebanjana esambi oyamba wa oyala ebasopa wango ya bosangi opawemo etumte obenongudi moto ebobe bobe bwendoki bobe bwendima bobe bubikomboke omabole nyika miebe mongo mese diyoto diwo to bokumela makeko dikindo botinoka loki dimanengele mbwango wase na wasai nde wakatange ya owala jene muna songo owala mbwa muna songo na dikindo longo lese na bana owala jakwane mo wonja bokume weya o masoso mawo bo amoto ndimo weno bobeni kai ndikanya ya bwa mosu wedi no bole ya mbwango umende no wala bole ya mboa ni pepe unyamse mbwango wasa pe pungwa mboa bane amboa sawa biengane nongone iwuda bobe jangame esambilanya uwa oyala obusi sote idiba ongele batete timbise pe nyambeweke jitala masoma onyola bunya bwena abudi nowa na wene pete pinya obolete wasi bawe pudango ya mulema woinse kate nya bambambe nyima dingele mbuango etese mwasinge dango etum na wa songo te na bedimo bao songo te na bana bao songo te na batete bao songo te na mali mao ambo wasawa bongo bositese wa etum na nje jekira dituru leno bebe bebe obola owa dube malona eduye malompe mama dube owa wande ye edubana jongise longo loba bedi oboso loba bedi omlema mboa sawa nyese londona selele.